Berapa? Kan habis kan duitnya. Power ban. Awas, awas, jangan jatuh. Ya. Awas, awas. Kalau yang jatuh gugur ya, Bang? Ya, gugur. Kalau yang jatuh bolanya gugur. Iya. Iya. Awas, awas penontonnya, tolong minggir-minggir penontonnya, Bu. Iya. Kalau penonton. Adik-adik mohon untuk mundur. Eh. Tidak untuk terlalu dekat dengan ondel-ondel. Eh. Aja sini, Pak, gitu. Eh. Awas, jangan jatuh. Awas. Iya. Ah. Ih. Iya. Yang jatuh tidak akan disebut Ya. Dan secara otomatis akan gugur Gugur. Yang jatuh gugur. atau kalah ya. Iya. Ini kok boleh pegangan ini? Ya, ya. Kalau jatuh-jatuh, ondel-ondel lu kan pelukan aja ya. Jangan pegangan dong, nggak boleh. Aduh, aduh, au, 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 au. Au. Kacau nih, kacau nih, kacau nih. Jangan pegangan. Oi, ini, aduh di mana-mana lomba bola, nari bola kagak boleh pelukan. Nah, rumahnya ini ya, buka mentang-mentang pasangan ondel-ondel, Bang. Iya. Pasangan ondel-ondel yang pelukan. Udah sah berarti dia, Nah, sampai Bo. 2 hari juga kagak bakalan jatuh tuh bola. Tadi Romana lu sirik bener yang belum. Aku sebawa saya ngapa? Ntar saya mau anu. Ayo, ulang. Pokoknya kagak boleh dipegang, kagak Ya. boleh pelukan. Tuh. Ya. Yang jatuh gugur atau kalah sudah. Iya. Nah, aku nungguin lu sampai maghrib juga nggak bakal jatuh tuh bola. Betul. Lah iya. Ayo, mulai lagi. Ayo kita ulang. Ayo. Eh. Ayo. pihak Yayasan yang bekerja sama dengan Lembaga Kebudayaan Betawi serta DPD Bamus Jakarta Utara. Iya. Ya, teman-teman dari Sanggar Tari Kolosal agar bersiap-siap. Selanjutnya setelah ini, Pak, oh, Pak.